Yɛs, mi fambul dɛn na Sierra Leone ɛn di diaspora. Dis na jɔs shɔt wan. A si wan rayt-ɔp we tɔk bɔt APC de kɔntinyu wit di tripartite committee as we dɛn bin anawns suspension of participation. Wi acknowledge da patikyula rayt-ɔp de, bɔt i nɔ ɔfishal yet frɔm di pati. We i kam to da pɔynt, di pati go pul a press release. Na press release na in di pati bin pul, we tɛl wi se dɔn sɔspɛnd di participation. If dɛn want fɔ kɔntinyu egen, di pati go kam bak ɛn mek am ɔfishal, pul press release we wi ɔl go gɛt. If na tide, i go apin very soon. Oke? So lɛ wi jɔs peshɛnt ɛn wet. Yɛ? Wi nɔ want fɔ de bit gɔn. Wi nɔ yus to dat. We di pati pul di ɔfishal stetmɛnt kɔnsanin dɛn fɔ kɔntinyu wit di tripartite, fɔ mit ɔp tumara, di 19th, wi go surely gɛt am. I de kam officially as a press release. So una ste fiks. Malam.